Аџьармыкьа иамоу ауадаҩрақәа ируакуп азин ахьыҟам ахшлыха аалыҵқәа рыҭира, аанкылара. Уи азы аџьармыкьа ахадара изныкымкәа ашә, ахш, ахаҷ зҭиуа ргәы рҽанырҵахьеит, арҭ аалыҵқәа адәахьы рыҭира шыҟамло, уи асанитартә нормақәа шрықәымшәо. Асанэпидстанциа аусзуҩцәа ҩынтәымкәа-хынтәымкәа ашәҭыҩцәа ахараԥса дыршәахьеит, адәахьы иқәҵны иахьырҭиуа азы. Аха уи акагьы иамыхәеит, ахш аалыҵқәа адәахьы ишырҭиц ирҭиуеит. Они имеют места, они сами места сдают в аренду. И на улице легче продать, понимаешь? Машина проехала, раз, отнял, взял, продал, купил, всё. А легче наверху, красиво, цивильно, всё наверху лучше же продавать. Это мы хотим эту систему поломать, чтобы на улице никто даже зелень не продавали. Мы всё возможное делаем, чтобы они наверху стали. Ахш аалыҵқәа рахь иаҵанакуа хаҭала ашә Индира Ҷкәыниаԥҳа иахьалху адәахьтәи аџьармыкьа аҿоуп, избанзар хыхь ахалара ауадаҩра сзацуп, лҳәоит лара. Даҽа шьоукы ражәақәа рыла, ахә иаҳа иахьымариоу азоуп араҟа ахырҵәы, ахш уҳәа зархәо. Ахәаҩцәа иара убасгьы иазгәарҭеит, ашә ҿыц еилаҵа еиҳарак иахьроуа адәахьтәи аџьармыкьаҿ шакәу. Ашә аҭаҩцәа убри аан ирдыруеит уи асанитартә нормақәа ишрықәымшәо, аха зегь акоуп, урҭ рҭыԥқәа анрыжьырц ргәы иҭаӡам. Иҟоуп ақыҭақәа рҟынтәи иаауа аҭаҩцәа, дара ражәақәа рыла иаҳа иманшәалоуп шьыжьнаҵы иаразнак аалыҵ ҭины аҩныҟа ацара. Дара ирҳәоит, сааҭк азыҳәан аҩбатәи ахагылахь аҭира азы ахалара дара рзы ишфеидам, избанзар араҟоуп ашәҭира апроцесс ахьеилашуа, рҳәоит урҭ. Иҟоуп ауаа хыхь ахалара мап ацәазымкуагьы. Дара иазгәарҭоит рхала ацара шырҭахым, ицозар зегь ҵаҟа ахшлых зҭиуа зегьы еицны ишхало, аха уи иақәшаҳаҭу даара имаҷуп. Аҭыԥ ааӡымырҳәоит, абра ҳтәоуп. Хыхь шәхала рҳәан, уахь аӡәгьы дцаӡом. Сара сымацара уахь сызхалаӡом. Ицозгьы подряд все. Аҭыԥ аазар, действительно, иаҳагьы унеиуеит, уцқьаӡа утәоуп. Абра ашьыжьымҭан уанааиуа, амусор шьҭыхуа, иԥссо аасҭа, иаҳа еиӷьми хыхь ухалар, унеит, утәеит, уус ууит, улбааит, уҩныҟа уцеит. Аџьармыкьа ахадара аусзуҩцәа уажәазы урҭ ргәы рҽанырҵеит, аха аамҭа анцалак аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр, ирҭиуа ахәыҷы рымхны ашьҭаҵарҭахь иргоит, мамзаргьы ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирзыршоит. Абри аҩыза ҟамларц азы аџьармыкьа аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит, ҵаҟа ашә зҭиуа, егьи аҩбатәи ахагылахь ихаланы рҭыԥқәа ааныркыларц азы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.